Ohayo gozaimasu. At dahil wala nga kaming pasok ay aasikasuhin namin yung aming main number sa may munisipyo. Noong January pa lang na-expired yung main number ko kasabay ng residence card pero ngayon pa lang namin aasikasuhin. Alas 10 na nga ng umaga dito sa Japan pero ngayon pa lang ako magpe-prepare. Kain tayo, kakain nga muna ako bago umalis. Fast forward, nandito na nga kami sa munisipyo.こんな感じでできてます。で、今申請するまですけど、申請承諾まですけども、お写真の方なんですけど、ここじゃなくて国の方で審査するから、もしお写真が NG って言われたら、自宅に申請用紙、紙届くから申請してください。申請し直してほしい。これじゃなくて、もう一枚紙届くから、もし写真が NG ってなったら、自宅に申請用紙届くから申請し直してください。お願いします。で、申請と終わったら約1ヶ月程度でおはがき届きます。おはがき届いたら、裏面にオレンジ色の文字書いてあるシール貼ってあります。お電話番号、電話かウェブで予約してください。お願いします。で、来られるとき、お電話やったら、この平日でその当日でも予約できるので、必ず予約してください。お願いします。で、来られるときに、このおはがきと、今お借りしている在留カードを持ってきてください。お願いします。そう、1000円。After nga namin magmunisipyo ay nag-bike lang kami papuntang Aeon Mall. Ang kasama ko nga pala ay si Abby at si Alex. Sa mga oras to, grabe na nga yung gutom ko dahil medyo malayo nga yung binike namin papuntang Aeon Mall. Itong serum nga lang din yung sinadya ko dito. Nauwi na naman kami sa McDo Naruto. Alam niyo ba guys na yung McDo dito ay walang rice meal kundi puro burger lang. Kaya ito na lang din talaga yung palagi kong ino-order dito. Sobrang miss ko na kumain ng chicken fillet, chicken, burger steak, spaghetti. Isa pa sa pinaka-namimiss ko ay yung Jollibee. Bakit kasi walang Jollibee dito sa Japan? Pero buti na lang nasulit din namin yung Jollibee nung nasa Pinas pa kami kasi halos araw-araw nag-mix and match kami nung nag-aaral pa lang kami ng Nihongo. Yun din pala talaga yung dahilan kaya araw-araw kami nag-mix and match dahil walang Jollibee dito sa Japan. Kumain ay nagpasya na nga kaming umuwi dahil medyo madilim na at makulimlim. So yun lang guys, thanks for watching. See you in my next video.